right? Yep. Moi. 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 Hello, we're Michael Monroe, that's here, made in Bendy. Give all a universal, sign up to the universal lavkalle, tosi cool. Ja tota noin, odotamme innolle tätä yhteistyötä, tässä tulee hyvä juttu, kiitos. Alright, we'll be rocking like fuck, watch out, we're coming your way, yes. I know.